Ndumiwe. Nese yari afise amatama avyibushe ukuntu, ubu rero ameze nka jewe. Nka emoji. Nka emoji, ni emoji kaka emoji ko kurira. Nice. Mugabo rero vraiment birababaje gusa, ariko uno munsi ndaza kumurondera ukuntu ndabe ukuntu basi ndamubaza ukuntu basi iyo fuma basi agaruka ku kazi, kuko nabonye kuri statut yiwe yandika ati ngo ali kama alhamdulillah rabbil alamin, ngo nda namshukuru Mungu na nimepona, ngo afadhali hivi nimepona. Urumva sasa ivyo vyose nuko Nice. Ama iko na mimba, ama iko na mimba. Unaga menda mklipia Big Fizzo na ni na kingorongoro. Ngorongoro. Mimi sasa Fizzo ni mtu mbaya, usanga yaramukoreye kwinyuma. Je numvise amakuru nyene amatwi asumira ngo Fizzo yarakubisa. Araza kuvyumva, Fizo arankurikirana. Sasa Fizo n'umufana wanje, arankurikirana. Agukurikirana. Je ndibaza rero nimba ari uko sasa ule naye si na yeye anajipendea kitimoto. Yes, bakunzi ba Inyishu Media, hano kandi kuze John muvyara wawe, ndabakije bivanye naho muri meze bien, meze fresh. Nagarutse umunywa tabi, umuntu agenda agora ibintu vyiza, kandi mubabona ko ibikorwa vyanje muguma mubikurikirana, bimeze fresh, bimeze neza. Umupastori, muririmbyi, aka Mr Twitter, abaha amakuru yizewe uko bukeye uko bwije. Jewe sindabacishirizaamwo, nta makuru yizewe aguma ava kuri jewe, nta wundi azana amakuru yizewe atari jewe. Bakunzi ba Inyishu Media, hano rero murazi neza yuko jewe urusaku arirwo rungenza, urusaku rurandemera, ubunwa burandemera. Abakunzi ba Inyishu Media, byemeze fresh, zanira urusaku. Nzi neza yuko iriya umwana we asigaye yambaye zara Man, urashaka kugira zoom kwanza ntavyuzi. Alex we nturamenya gukamera. Rero bakunzi ba Nyishu Media, bobo ngwe turabe ingene rero dupanga. Aha rero twipange kugira ngo tugende. Bahebi yake tumuzane kuri sita na kede. Bakunzi ba Nyishu Media, aho ngiye kumukura sinzi ivyarimwo, nyimba yaje gucoma, nyimba ari mu biki. Today ni sona o. Yes, bakunzi ba Nyishu Media. Rero bahebi yake sinumva ingene umugore wiwe yoba ubuzima nka burya. Akaba afise umugore, umwana wiwe akambara impuzu y'ijana, umwana wiwe akaba afise ibikomere hirya no hino. Je sinzi ingene bimeze. Bakunzi ba Nyishu Media. Wa Alexi vipi? Nyaruka Alexi. Vipi? Poa, iyi ni vie privée yanje. Iyi ni vie privée. Bwa bundi uri umurimyi. None abona umurima wanje hariya hose ndiko ndaraba umurima. Ndabona ni bien. None ivyo vy'amakamera mubizi zimya kwanza iyo makamera. Iyi ni vie privée. Alexi erekana nirengarenga. Asigaye arima nire. Yeah! Je ndi umurimyi akomeye ngaha mu gihugu. Rero ivyo vy'amakamera. Afise umurima mutoya. None na Mbo agashamba kadogo. Bakunzi ba Nyishu, yaje yambaye ike. Yaje yambaye n'urukoti. Bakunzi. We Gaspar. Gaspar. Gaspar aze umva rero we. Uyu murima kutabagaye. Ye uratera ivyema. None kwanza abantu bari ko ari vyema wewe. Oya, remini je Isaha ni guso gatama. Kwanza hivi mngezimsha kamera, mimi ni vie privée yangu. Kwanza Ni kawaida, umviriza. Gusa oya. Ko ndi umurimyi. Oya tuje kubaza. Wala wambona mfise amaswaga kanaka na kamera. Uno munsi wakubonye mu rukoti. Ndi ku kazi, none nivyo nibiki? Gusa nyene vraiment. Aha nzoza kuraba ivyema. Baza baswa bari ngaha. Baza baswa. Ariko umviriza boss. Ngaha anya mwitoro se batoto bakamenge tukwana tabia kamenge tukwaga gatabia usiku tukiona mindi na ota tunaenda tunachuma. Ah rero ari kinani nashizeko. Igiki Uzanye amanyanga ucuganda. Urabona ari ikirembeko. Ikirembeko. Ari nani hadisi za watu na popo hadisi fulani tunapana zamani, ukikuja kuchuma kitu uchugandira ho nyene. Raje no haniko bimeze. Siye unaona si Unaona ko nace ningira agakroti. Nace ndahugara. Unaona siye twebwe twama tubigira kenshi, sio mara kwanza urumva. Alex hari undi wa Alex ngaha cyangwa Gasupa? Oya, hariho Alex na Gaspar. Alex si cameraman. Alex no cameraman, Bobo wewe ari. Ko numvise. Bobo Generance ntazosubira kunkamera. Bobo ntazosubira kunkamera. Zingwana dufitani. Tumamagara Gaspar. None boss, hapa kweli. Kwanza fujo. Hapa kweli tutakuwa tunakuya. Tuangalie kwanza tu hata kamoja. Acha kwanza. Mimi ni businessman, je ndakunda kanoti. Uyu ni umwaka wo kurondera amahera. Amahera nta Apana burofa. Ibintu vyo kwishiramwo mu mutwe, ibintu vy'ubujuju. Turondera amahera, dushwane kubera amahera. Dushwane kubera ngo waberewe, ngo urabona uriko urancamwo, uragacamwo nyokosha. Rero twaje kurondera akanoti. Numviriza we mababi yake, ikibazo gihari we ntacuzi urarondera akanoti, ukagapagasa, ukagapagasa, ariko umugore wawe akaguma asa nabi. Umugore wanje nde? Eh? Umugore wanje umugore wanje mfise abagore benshi. Umugore wawe aracakarize ku buryo Inde je na mugore wanje chakarika man, ndiko nondera amahera. Nufuma je njya yani nafazana kuwa black black Coca Cola, ariko ngaca ngira iki? Umugore wanje nka ijya ni Agatagata. Agatagata. Ah, lakini abana banje agatagata. Bakunzi ba Yesu meza, ndibaza mwarabonye ikiganiro. Ikiganiro. Ikiganiro ngira ngo mwarakibonye, mwabonye ingene Sisiriya asa ara ewana nawe umunywera ko amazi umugore wawe. Sisilia ni umugore wanje. Ni umugore wande none? Sisilia si umugore wangu. Ico mumenya, Sisilia si umugore wanje. Navyo genda gute? Uya Sisilia ni Sisilia nyene. Urazi mana, urazi isiguro ya Sisilia? Nayimuramvya nabonye, no si Muramvya, Ruyigi. Ruyigi niyo nabonye ahantu pancarte yanditswe ko Sisilia, Sisilia nimbariki. Mbo Sisilia, mbo ni dispensaire yitwa Sisilia, ari irindi ziri imbere ngo Sisilia kanaka. Bajya babita beranda bo muri Katolika. Wala ni ibintu vya Katolika nyene. Je rero sinorongora umukatolika kuko je ndo mu mizirima. Wavyumvise? Ah, ah, Sisilia ni mke wako none nagufitiye umwana wawe gusa lakini bosi, lakini unatia haya mtoto wako avara nguo ya 200. Eh? Umwana wawe kwambara impuzu ya desi, yari yambaye akabutura. Turiko umwana wanje raba wewe eka bakozi ba Inyishu Media, sagasuzuguro cyangwa ibiki ugitangura Inyishu Media nubu o rabitandukaniro ari muzo wambaye iziga watanguranye nazo nubu o. Umvirira nakubwiye, acha tuongee, tuko tunaongea. Ishurira ngaho nyene rero wagira ngo umwana wanje yambaye impuzu y'200. Wewe rero wambaye impuzu ya oh guba sensa rero. Ah, zirazimvye vyezi wanje. Bobo. Murabe rero, Bobo, nyerekana. Amavuta usigaye usa na Buravan, usigaye usa na Buravan. Ah, baby yake anakukwepa tu, anza Wewe kugira. Ulipotezea muda, wewe ku kazi kawe na je ndi ku kazi kawe. Sawa, ndi ku kazi kanje, lakini sasa mtoto wako angalia ushughulikie basi mtoto. Mtoto wangu Mtoto Jeff anavara abana nguo ya benshi. 200. Uzokurikirana abana banje bose. Umvumvirize. Ari umwana wanje yitwa Miriamu, ari undi mwana wanje yitwa Raki, uzoraba nyene basa n'uwundi nyene wa wundi mushasha nyene gatoya yitwa Sonia. Sonia. Eh. Wowe kubera ko utamwise Sutwa? Sutwa, je sinomupanga amazina atabaho. Oya, n'amazina nyene ipurasha ku muntu y'Imana nyene, ibintu vy'Imana ukuntu, kuko jewe n'Imana ni ikintu kimwe. Niyo mpamvu ku maposti yanje yose nandi ni imigambi y'Imana. God's plan. Ya, okay, rero ivyo vyo kuvuga ati ngo urabona ngo Sutwa, mimi sokoresha umwanya kandi koresha umwanya. Numvise ikiganiro wawe, ikiganiro wamukoresheje ngo ubu agomba bahawunyore mwese. Masanzu oya, twebwe jewe je ndi umukozi w'Imana, ntashobora kunshaka. Unaona amangetengete, kama kuna mjanja jua kuna mjanja zaidi yake. Sasa wose Siriya ugese umugore wanje. Umugore wawe déjà agufitiye umwana. Umviriza, sawa, kwanza ndakubaze, reka ndakubaze. Ya ni kokoriko kokoriko. Ndakubaze kwanza. Kokoriko jokoriko. Oya, ndakubaze kwanza, none ujya mwana wa Cecilia n'ujya wundi aheruka kuvuka, ninde mukuru? Abi wanje cyangwa baje abana nyene? Ujya wa Cecilia. Batanguye kuvuka. Ba Sicilia nyene na Niwe mukuru. bari banderasi. Urasi ko ubu Sicilia afise abandi ba ujya anapanaga kitu inje. Ah. Akazu abamwo. Ahubwo nyene- Ijya nzu ni inde? Oya, yambwiye ko ari wewe. Jewe? Yambwiye ko ari wewe, ahubwo kumupangira akazu gasa na toilette kare kanyumba ni kawese. Dore jewe umugabo muzima, jewe nopanga inzu. Uravye mengo nijye ujya si umujournaliste kwanza, ujya mu petit twa nimbarinde, ujya umwana w'umukobwa yabariya muri nani umuqueen video mu video vixa, namwibagiye izina nawe waragize kumukora, oya ntari niwe yigeze kumukoresha ikiganiro. Ah, ndamwibagiye na jewe. Ah, ule mwanamke ko nakula kwe ariko arahekenya ibijumbu. Ndamwibagiye rero kejya kazu rero yabamwo ariya muri. Hariya ni hehe? Kumusaga? Kumusaga. Eh. Ujya mwana w'umukobwa itwande wana mwanamke mbona kama jini vile ananipotea mkichwa. Namsahabu barigeze, niwe yafashije na Nice ibyo bya maquillage. Kajya kakobwa kakora kagendera mu maclips, kambara utuntu, bafise iPhone yifoto umengo n'agakobwa. Mimi nasemaga ukaravye mu maso ni ishusho y'umuntu. Ni ishusho y'umuntu. Kameze neza sana. Nipo nawe ukatongoza. Najua unatongozaga na mu wese wote unatongozaga amabobo. Iyo ni matusi. Mwihora ngo nazosubira gukamera kandi wewe ufise ingeso mbi. We rero reka ndakubwira amakuru: umunsi umwe uzoraba ahantu winyegeza gusa, urabe Sisira ko atari ko arinjiza abaho. Je narigeze kubona gusa umunsi umwe nari kumwe n'agahungu bagenda bafatanya, nawe wajite none uyo ni inde? Kakake. Kakake. Nafati uyo ni kakako, mnashikana hadi mkiuno hivi hivi. Ugasanga ni kuze wiwe nka jewe. Ah, sasa kama binamu anakulaga vitu, binamu anakulaga vitu. Taria sasa mke wake. Ule mwanamke ari abantu bavuye ruguru bagashika mu gisagara ca Bujumbura, Kandi, bagaca basirimuka. Akiri ruguru yitwa Jantiye. Janie. Sana afika huko akavuga anatiita Sisilia. Bamamagare Cynthia yari ya ruguru. Oya, yarambwiye hariya ruguru yitwa Jantiye, iryo Cynthia niryo ngaha anya. Urupu umuntu agoma ahindagura amazina ni kamereyo. Kamereyo. Sasa none umwana wawe mana, gerageza umufashe basi. Umwana wanje musaidi. Ujya ni petit frère wanje, ujya ni umwana wa Banderas, ntagumye ndabivuga kandi je mvuze ikintu nuko nyene, kandi je sinzi kubesha. Ujya umwana wa Sicilia ni petit frère wanje. No, none abakobwa ni benshi. Ko yambwiye ko umukurikirana Sisilia n'ubu unya turabe. Oya, turabe mu telefone yawe ko ata message ya Ujya Sisilia n'umukozi irimo. wanje, kandi akubwiza ukuri, ujya n'umukozi wanje aho ndamuhemba, manager aramuhemba mu bintu vya filime, arakina filime gusa nivyo gira none ivya bindi. Oya, turabe muri telefone ko ata message ya Sisilia irimo. Na message yawe uravye n'abandi bakobwa bari muri Saudiya benshi ndafise ama message yabo. Ni ibisanzwe. Ariko ya Sisilia ngo mu gitondo utegezwa kumwandikira, ku mugoroba ukamwandikira, ukamubaza ingene yiriwe n'ingene X-ray yavyutse. Canke bahebi yake. Eh? Iyo bari je X-ray canke bahebi yake. Honyene ngo warugo. Nomwandikira ari amahera afise. Eh? Iko je nandikira abantu bafise amahera sha. Washaka umurungikira amahera na Lumicash ya yiwe ngo ni Ufashe uyifise. umuntu n'ibisanzwe, n'abantu bamwe bari mwibarabara turabafasha tureke. Kandi ari Kumuhemba ndamuhemba. Uramuhemba. Uramuhemba. Yambwiye ko hariho n'ayandi mahera umuha nk'umugore wiwe. Arimenya rero, reka bifate abifatire mu bwenge gusa. Ah, gusa ari umusunzi je nzoga kubita amakofi abakobwa, abagore bose banyanka. Rero je ndi umuntu mbika ikintu mena ndakivuga buke buke kengera gikura. Kandi mwanzo mwisho ujya Sicilia nazo siwe kumamagara, je ndi umugabo wiwe. Kumbe afise inzigo. Ah, ibi biriko birangeza ahantu wowe guma pako tengo mwezi wa pili uyu. Urazi ubukene buhari kwa mbere twamaze guhuza neza, uraba ibigeragezo rero, uraba ibigeragezo uriko uragomba bigomba binyatake neza mu kwa kabiri. Hapana, sitaki, nataka mwezi wa tatu wene niko sawa. Uko stable. Ye niko stable, niyo mpamvu wabonye naje mu murima, naje kwirondera akanoti, murabona igema nyene vuba vuba ngo nice ngiriki cyo bijyanye promotion hanyene. Ndakuyanda ya hapa gisi unatuonesha. Gisi unatuonesha ugene tweretse, jewe usiku hapa ndakwamkia tu. Je nca ndamwandikira cyangwa urondera ahari umubwira ati bahe yake yakwiyamye, ntakeneye kandi kumva neza ko ugiye kumamagara ko ari umugabo wawe. Sasa iyi koti nawe byagenze gute? Ku kazi. Juva reka atanje basemaga. Siko none ku kazi. Wari uzi ko tuza kugusanga ngaha kwe? Ndi mu kazi. Oya, hapana. Washaka nze nambaye ibi? Tegezwa Ikoti. None wavuze ko hariyo ninde apana? Nani, hariho umuntu witwa Alex na Gasupari. None we wavuze ko we Gaspari ari ngaha. We washaka rero. Gaspari si waja mu mirima? Nibisanzwe, none naje kuvizita ahantu nyene acafuye acakaye, nawe ucuza ucakaye nyene. So kandi ngana naberewe. Naberewe nyene uravye. Ah, kwanza iranachafuye, irachafuye. Uraba frame. Hapa hivi bora kwa hapa fishika ngaha bobo uraba harimo kwichafuye. Iyi ni Honda. Oya, basi. Ujya umamagara Bobo. Bobo natanguye kugakumbura kimya kimya. Telefone rero Alex, urumva ko bagomba baguhamagara Bobo. Aze. Bobo uko bien. Sasa je ndibaza nuko rero, kandi nimuzosubira kugira iyi ni vie privée yawe. Kwanza tukubaze, kwanza hariho ikintu ntari ngiye nakubajije, ikintu ca Nice ko muguma mucirengagiza ca Nice. Nice amaze indwi zingahe adatonda ku kazi? Nice adatonda musaza wiwe. Nice amaze igihe yagize iki, agwaye. Canke yatwaye inda tena sasa bibi. None kandi kugwara rero Nice yarafise amatama. Nese yari afise amatama avyibushe ukuntu, ubu rero ameze nka jewe. Nka emoji. Nka emoji, ni emoji kaka emoji ko kurira. Nice. Mugabo rero vraiment birababaje gusa, ariko uno munsi ndaza kumurondera ukuntu ndabe ukuntu basi ndamubaza ukuntu basi iyo fuma basi agaruka ku kazi, kuko nabonye kuri statut yiwe yandika ati ngo kama alhamdulillah rabbil alamin, ngo nda namshukuru Mungu na nimepona, ngo afadhali hivi nimepona. Urumva sasa ivyo vyose nuko nice. Ama iko na mimba, ama iko na mimba. Unaga ameenda mklipia Big Fizzo na ni na Kingorongoro. Ngorongoro. Mimi sasa Fizzo ni mtu mbaya, usanga yaramukoreye kwinyuma. Je numvise amakuru nyene amatwi asumira ngo Fizzo yarakubisa. Araza kuvyumva, Fizo arankurikirana. Sasa Fizo n'umufana wanje, arankurikirana. Agukurikirana. Je ndibaza rero nimba ari uko sasa ule naye si na yeye anajipendea kitimoto. Sawa sawa, Alex, tugende sha, tugende. Ndumiwe.